Mae'r rhain yn boblogaidd iawn yn yr Eidal. Gan ei bod wedi gwneud o gorn wedi'w falu'n fan, maen nhw chydig bach yn iachach na sglodion cartref. I sosban o ddŵr berwedig, ychwanegwch rosemary fresh wedi'i dorri'n fan, pinsied o halen a phupur, a'r polenta. Munud fach mae'n gymryd i goginio. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n ei droi yn reolaidd neu wneith e stico i'r sosban. Gratiwch chydig o parmesan mewn iddo, a dyna fe. Rhowch e mewn tin sgwâr wedi'w leinio dy cling ffilm. Bydd hwn angen oeri yn yr oergell am gwpl o oriau. Mae'r polenta wedi cael cyfle i caledu nawr ac oeri. Jyst tynnwch e allan. Y gyd dwi'n gwneud nawr yw torri fe. Felly, fallwch chi torri fe mewn unrhyw maint chi moyn. Be dwi wedi ffeindio yw, ar gyfer Alice, gan bod llaw hi'n bach, mae'n dysgu hunan dal sut i bwyta. Mae fe angen bod yn weddol hir, o leiaf 2 modfedd, ac ddim yn rhy trwchus yn ffitio ni cheg bach chi. Ar ôl torri'r polenta, roliwch nhw mewn mwy o polenta sych. Bydd hwn yn rhoi crunch bach lyflu i'r sglods. Y gyd sydd fi'n wneud nawr yw ffrio nhw. Jyst ffriwch nhw'n ysgafn mewn olew olewydd. Munud bach ar bob ochr, a na fe. Os chi moyn, gratiwch chydig o parmesan ar ei penne a mwynhewch.